Hello 皆さん、こんにちは。元気ですか？今日は家族と一緒に花見をします。楽しみです。So, 実はいいお天気ですよ。いいお天気ですね、本当に。So, まさか桜が見れると思ってなかったんですよね、アメリカで。But tell us about this place, Dad. In English is fine. Okay, hello. Well, this place has the most cherry blossoms, the most cherry trees, flowering cherry trees in America. There's 5,000 trees. そう、本当はワシントン DC がアメリカでね、一番多いかと思ってたけど、実はこの Newark Park or something? Essex County Park. Essex County Park っていう場所に、ワシントン DC よりも多分2000本以上あるのかな。え、多分ワシントン DC が3000本で、こっちが5000本。知らない。わからんけど、今ちょっと調べてみたらそう書いてありました。So we're gonna go there together. Yay! Yay! でもちろんあの、ね、花見って言ってもアメリカ人は花見を普段しないし、まずここら辺にね、桜があるわけじゃないので、多分 Do you think people will be having a picnic?No, we all wait to see. Just walking around. So, and there's two cherry trees by Uncle's house that if you want to take a picture of, we go into their house. They're these manipulated, mutilated trees. But they're very pretty. 何の話？まあ今日はおじとおばと一緒に行きます。多分彼らは写さないんですけど、あの、first time seeing cherry blossoms like this, でしょ？ Yes, it is for them. They've never seen cherry blossoms like in a row before. 2-3 本家の近くにあるらしいけど、そう、まあとりあえず今 そちらの方に向かってます。多分 2-3 時間かな、ちょっと遠いですけど、せっかく桜が見れるので、もうちょっと遠くてもいいかと思って一緒に行くことになりました。そう、去年は日本で見れたんですけど、今年は見れないと思ってたので嬉しいです。もうね、日本が今恋しいのでちょうどいいかな。もうのんびり桜を楽しんできます。Let's go! Let's go! With mom's driving! We'll be there in 1 hour! 安全運転で行きましょう。どうかな。大丈夫だと思います。Question for the authentic Americans in the car. Yeah. So, in Japan we celebrate with sakura, right? What do Americans do to celebrate springtime? Is there anything specific? Easter? Easter and then, you know, chocolate candies for kids and Easter egg hunts. But that's not really spring related, is it? Is it? I guess it's usually in spring. I mean, it always is in spring. So they call it spring vacation.Schools have a week off. Yeah. But they have that in Japan too. But it's not the beginning of a new year, school kids year, so. So nothing specific? No. I would say no. Machi no hou ni oriru to igai to niwa toka ni uete ru hito ga iru kara ureshii. I've never seen a tree like this.Oh my goodness. Oh. And then, Kore, it is, it doesn't look like a cherry. It's a little flat for me. My blood pressure goes up when I get around here, from here on into Bergen County. And how come that guy went straight? This is New York. Oh my goodness. The guy next to me went straight. Are we going to make it to the sakura? I thought he was turning left. So, where is there? These guys just stop anywhere. We'll get to anywhere. The park up here, I think. Oh, wow, I see that. Yes, yes, that's the park right here. No. It said no parking. We did it. Okay. We're alive. なんとか無事着きました。ちょっとあの道ワイルドでしたけど、桜があります。都会の中なので結構車の音とかあるんですけど、場所はすごく綺麗です。楽しみです。
花見ができるなんてね、もうアメリカで花見ができるなんて思ってませんでした。嬉しい。なんかちょっと変な感じがしますね。音とか匂いとかお花以外の景色は全然日本じゃないけど、お花だけ見てると日本に帰ってるように感じますね。なんかこう一瞬どこにいるんだっけってなる感じがします。なんか懐かしいようで懐かしくない感じで不思議な感覚ですね。でも今少しだけ日本に帰れた気分になってるので嬉しいです。結構今週いろいろまあ寂しいなって思ったりもしてたので、やっぱホームシックになってたので、こうやってこう桜が見れるだけで幸せだなって改めて思えるようになりましたね。いいですね。お昼の時間です。母がすごく日本的に用意してくれました。ちょっと今日忙しかったので私は作れなかったんですけど、今日はハンバーグと、あ、全部別々なのね。ハンバーグとキヌア。キヌアはなんかちょっとご飯のようなちょっと小さな種みたいなもので、とサラダですね。ちょっと日本の花見の時より雑音が入りますね。飛行機とかこの近くにな、 Is it Newark Airport? Is that one of the biggest ones? ニューヨークシティの空港なので結構通りますね。あ、母さんお箸まで入れてくれました。優しい。割り箸ですね。ちょっとキヌア食べにくいかもしれないですけど、いいですね。フォークで行こうね。ちょっとお箸だと食べにくいと思います。もったいないしね、使えるときにね使いたい。大事に大事にしたい。あんまり割り箸 見ないからね。普段花見の時は木の下で食べるんですけど、ちょっとそういうスペースはあまりないですね。ちょっとこう駐車のとこか人が結構歩いて通ってるところなので、今日はベンチで遠くから眺める感じでエンジョイしたいと思います。みかんお父さん持ってきてくれました。日本だとみかんですけど、アメリカだとキュウリって言ってますね。多分みかんとほとんど一緒。ニューヨークでございます。ニューヨーク？ニュージャージー？そう、かわいいです。味はね普通にみかんと同じですね。剥き方も一緒でいいですね。お昼おいしくいただきました。ごちそうさまでした。さすがアメリカだなって思うのが、この警察がいる、ここ右側にいるんですけど、この公園にね常に土日でも何でもないんですけど、この車なんですけど警察が
見張りをずっとしてるっていう。やっぱニューヨーク、ニュージャージーは場所によってはあんまり安全じゃない時があるので、常にいるっていうのがね、アメリカだなって思います。ここら辺もすごい綺麗ですね。いいですね。ちょうど今満開なので、この種類ラッキーだなと思います。桜見てるとみんな同じ顔してますね。なんかこう落ち着いてて、なんか幸せな顔してるので、もう本当は国籍とか関係なく、みんな同じ気持ちで桜を見てるんだなって思います。みんな違う場所見に行ったんですけど、みんなそろそろ戻ってくるので、もうそろそろ帰る時間になります。さっきからあの音何なんだろうね。本当音とか以外だったらすごくこう落ち着ける場所ですね。ちょっとね、あの音はいろんなね、車とかの音入るんですけど、なんかでもね、花見てると忘れるしね、夢中になれますので、そんなに花見てるときは気にならないかな。動画撮ってるときはちょっと気になるんですけどね。あ、おじさんが来た。みんな来たから、もう帰る時間になります。本当に一緒に桜見に来てくれてありがとうございます、皆さん。次回の動画でお会いしましょう。ではまた。See you next time. ごめんなさい、帰ります。さくら、さよなら。So what do you think? Your first time viewing cherry blossoms in America. Oh, it is so wonderful and so soothing. I can't believe it. It really is very peaceful.I love it. I didn't know that this was going to happen, but I feel so good and relaxed. Just the highway noise is a little bit distracting. Yeah, but you can kind of block that out. It's really, really nice. I didn't expect that we would be able to see cherry blossoms in America, so it made me happy. Oh, it's very, very wonderful and soothing. It's really nice, and it's kind of cool that the person who planted them was Japanese, so...Right? Yeah, it was done for that person specifically. Oh, it was in honor of that person? Honor that person. Yeah, he died very young at 58, and he loved cherry blossoms, and he missed them so much when he lived here, so they did it in honor of him. Yeah, that's really cool. That's cool. Yeah. Yeah. Very, very nice. So, Dad, what did you think? Well, I was so surprised to see how many trees there were in this little place in New Jersey.Did you grow up around here? I grew up around here, but I've never come to this place before. Never heard about the cherry trees, I guess. No, not in this spot here. It's really nice. That's nice. Yes. Yeah. Oh yeah, we can see the church. Yeah. Big church. Yeah. Very nice. Nice day with family. Yes, it is. Yeah, it's the first time. I didn't expect a couple months ago that I'd be...You know, spending time with family at, under cherry blossoms. That was nice. A little bit crazy driving, but... Yes, right. Driving into the city is kind of crazy, but that's nice.